Mselxir fell-awen, fell-akent. Ncallah bxir i tellam iḍ-agi. Lukan ad ken-d-yeǧǧ baba-twen ayla-s mi ara yemmet, acu ara txedmem s iṣurdiyen-nni? Amzun sliɣ-as i yilemẓi yeqqaren, nekk ad ruḥeɣ ar tmurt ibeɛden, ad ẓreɣ ddunit. Wayeḍ ad d-yerr ṭerṭara neɣ ṭumubil. Imken wid imuqren cwiya ad sxeṣren iṣurdiyen-nni ɣef kra n tmurt, neɣ ɣef uxxam ajdid, neɣ ad d-yaɣ lkumirs. Imken ad ilin kra deg-wen ara yesxeṣren iṣurdiyen-nwen ɣef yiḍ, ad tuqmem lficṭa, ad tɛerḍem leḥbab-nwen ad kksen lxiq. Neɣ iẓawaliyen, wid yettaggaden ad ffren iṣurdiyen-nni i yir wass. Iḍ-agi, ad ken-ḥkuɣ lmital ɣef yiwen urgaz d mmi-s n laṣel, iruḥen ɣer yiwet tmurt ibeɛden, iwakken ad as-d-fken sselṭna, dɣa ad yuɣal. Imi yella d bab leɛqel, ur yeǧǧi wara iṣurdiyen-nni di lbanka, lameɛna isiwel-asen i iqeddacen-is, iferq-asen ayla-s merra, yenna-yasen mkul yiwen ad ittejjar s umur-is ittunefken, iwakken mi ara d-yuɣal ad yaf lfayda deg-s. Dɣa iruḥ ar tmurt ibeɛden. Deffir kra wussan, llan at tmurt-is iceggɛen ɣur-s, nnan-as, ur d-ttuɣal ara, ur k-neḥwaǧ ara dagi ad tesselṭneḍ fell-aɣ. Ḥaca d iqeddacen-is iwumi ifka ayla-s i yerjan tuɣalin-is s unṣaḥ. Ad tinim ɣur-sen lḥeqq, alaxaṭer ttrajun akafi-nsen. S leɛqel yuɣal-d urgaz-nni, ijmeɛ iqeddacen-is deg uxxam-is, isuter-as i mkul yiwen acu ixdem s iṣurdiyen-nni, iwakken ara iẓer acḥal n lfayda i d-wwin. Amezwaru yusa-d s lefraḥ. Ur isetḥi wara netta, alaxaṭer deg 10 imuren i s-ittunefken, yerbeḥ 10 nniḍen. Sidi-s yenna-yas, yuqem ay aqeddac lɛali, imi telliḍ d ṣṣadeq deg cwiṭ, ad tḥekmeḍ ɣef 10 temdinin. Aqeddac wis sin yusa-d ɣer sidi-s, yenna-yas, a sidi, ayen i d-tefkiḍ yerra-d xemsa imuren nniḍen. Dɣa sidi-s ifka-yas ad iḥkem ɣef xemsa temdinin. Ma d wis tlata, yugad ad iqreb ɣer sidi-s, yenna-yas, ataya iṣurdiyen-ik-nni i jemɛeɣ deg yiwen uceṭṭiḍ. Ugadeɣ-k, imi telliḍ d lemɛellem iweɛren. Tettaddameḍ ayen ur tettalaseḍ ara, tmegreḍ ayen ur tzerrɛeḍ ara. Ma d sidi-s iǧaweb-as, ḥekmeɣ fell-ak s wayen i d-teqqareḍ, ay aqeddac amcum. Teẓriḍ lliɣ d argaz iweɛren, ittaddamen ayen ur ttalaseɣ ara, megreɣ ayen ur zerrɛeɣ ara. Acuɣef ihi ur terriḍ ara iṣurdiyen-nni ɣer lbanka, iwakken mi ara d-uɣaleɣ ad ten-ddmeɣ s lfayda? Dɣa yenna-yasen i wid ilan dinna, kkset-as i uqeddac-agi ayen i s-fkiɣ, efk-as-t i win isɛan 10 imuren. Nnan-as, a sidi, wagi mačči d lḥeqq. Isɛa ayagi 10 imuren, yerna tefkiḍ-as ad iḥkem ɣef 10 temdinin. Netta yenna-yasen, awi-d amcum-nni ɣer dagi, rnut iɛdawen-iw-nni, ur nebɣi ara ad selṭneɣ fell-asen, nɣet-iten zdat-iyi. A leḥbab, fehmet tura lmeɛna n lmital-agi, imken tɛeqlem-d ayagi. Ṛebbi ifka-yasen i lmumnin ad nimjehhel, leɛqel, ṣṣeḥḥa, tazmert, mkul yiwen s umur-is. Llan wid iqeblen akter wiyeḍ, lameɛna Ṛebbi ittkel fell-aɣ akk ad nerbeḥ ɣef wayen ara i aɣ-d-ifka, iwakken mi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit, netta yellan am urgaz iruḥen ar tmurt ibeɛden ad yaf lfayda, yerna ad aɣ-d-yaf nettraǧu-t s lefraḥ, imi nettejjar s wayen i aɣ-d-ifka s unṣaḥ. Ay ilemẓiyen, acu txedmem s tazmert d ṣṣeḥḥa-nwen? Acu txedmem s leɛqel d lfehma i ken-d-ifka Ṛebbi, mkul yiwen s umur-is? Tesxeṣrem-ten ɣef ccehwat n wulawen-nwen? Neɣ imken teffrem-ten am urgaz-nni, tugadem, teqqarem, ur nezmir ara ad nexdem, dɣa tettḍeggirem ṣṣeḥḥa, leɛqel, tazmert-nwen s lebxel? A lmumnin n Sidna Ɛisa, Ssid-nwen ifka-yawen kra n wayla-s, ur nettunefk ara i wiyeḍ ur numin ara yis. Acu d lerzaq-nni? Ifka-aɣ-d awal-is, iwakken ara nexdem yis, ad ten-neḥfeḍ nekni, ad ten-nejmeɛ deg wulawen-nneɣ, iwakken ara nezmer ad nseḥfeḍ i wiyeḍ. Awal Ṛebbi d lḥi, diɣen izmer, iqḍeɛ akteṛ n iskin n bu sin imawen, ikeččem alma d lefraq n terwiḥt d ṛṛuḥ, ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul. Ula yiwen n lxelq ur iffir zdat-s, lameɛna kulci iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel. Acu d lfayda ara iqabel Sidna Ɛisa deg wawal-nni i sen-ittunefken i lmumnin mi ara d-yuɣal ɣer ddunit-agi? Ṛebbi ifka-yasen i lmumnin n Sidna Ɛisa ad fehmen Inǧil. Dɣa tura, akken iruḥ Ssid-nsen ɣer lǧennet ad iheggi amkan fell-asen, iǧǧa-yasen Inǧil-nni deg ufus-nsen, iwakken ara t-sḥefḍen, ad rebḥen tirwiḥin n medden i ddula-s. I kra yid-neɣ, ittunefk-aɣ leɛqel ad nɣer Inǧil-nni i yiman-nneɣ. Dɣa yeqqar-aɣ-d: "Ur ffret ara lerẓeq-nni ay tesɛam, lameɛna ruḥet, sḥefḍet wiyiḍ abrid n leslak. Ṭejret i terwiḥin n medden s wawal-iw." Alaxaṭer d awal iddren, yesɛan tazmert ad ibeddel ulawen n medden. Wiyiḍ ur ssinen ara ad ɣren, lameɛna Ṛebbi ittak-asen amur. Sɛan imeẓẓuɣen ad sellen Inǧil. Iqqar-asen: "Ḥessiset tura i Inǧil, dɣa ruḥet ad tɛawdem ayen teslam i wiyiḍ." Akkagni, mi ara d-uɣaleɣ, ad afeɣ lfayda n lmumnin itteklen fell-i i leslak. Kunwi ḥessisen iḍ-agi, ur ttilit ara am uqeddac-nni iɣummen umur-is deg uceṭṭiḍ alaxaṭer yugad. Ṛebbi yefka-yawen lemzeyya tameqqrant ad teslem i wawal-is, ur setḥit ara deg-s. Berrḥet awal-nni i wiyiḍ, iwakken ara rebḥen fell-as diɣen. Yenna-d yiwen zik: "Ur setḥiɣ ara deg Inǧil, d tazmert n Ṛebbi i yella i leslak mkul win yumnen." Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit, ass-nni mi ara nbedd zdat-s, acu ara as-nerr deg wayen i aɣ-d-ifka? Alaxaṭer yettwakteb, mkul yiwen ad yerr lḥisab i Ṛebbi ɣef yiman-is. Tuɣalin n Sidna Ɛisa ur tebɛid ara. Ddurt iɛeddan, sfehmeɣ-awen amek nezmer ad nissin tisin-is teqreb s wayen ilan di ddunit lweqt-agi. Ass-nni mi ara d-yas, ad ijmeɛ ar kul medden zdat-s. Deg lmital i kun-d-ɣriɣ seg lina, llan at tmurt ikerhen urgaz-nni iɣaben, ceyyɛen ɣur-s, nnan-as: "Ur k-neḥwaǧ ara ad tselṭneḍ fell-aɣ, ur d-tettuɣal ara." Ɛni llan wid iḥessisen iḍ-agi, ilan am igad-nni? Ur tebɣam ara Sidna Ɛisa ad yeḥkem fell-awen, ur tuminem ara yis. Issinet mačči d lḥeqran-nwen ara iḥebsen tuɣalin-is. Ad d-yas xlaṣ, xlaṣ. Am lemɛalem-nni di lmital, ad ijmeɛ iɛdawen-is lawk d lmumnin-ines s ddukkli, ad ten-ifreq imiren wa ɣef wa. Wid idumen deg ubrid-is, wid yumnen yis, iqeddcen fell-as deg ddunit, wid iɛetben ɣef laman ay sɛan deg-s, ass-nni ad uɣalen ad ḥekmen yid-s. Mačči kul yiwen ɣef 10 neɣ ɣef xemsa timdinin, lameɛna yettwakteb ad neqqim yid-s ad neḥkem d Ssid-nneɣ. Ma d iɛdawen n Sidna Ɛisa, yettwakteb fell-asen ad ruḥen ɣer leɛquba n dayem, ɣer times yettuheggan i Iblis d lemlayek-is. A leḥbab, acu ara txedmem s Inǧil i kun-ittwafken iḍ-agi? Ṛebbi ifka-yawen imeẓẓuɣen ad tsellem, ifka-yawen ulawen ad tqeblem. Deg ufus-nwen ad terbaḥem fell-as tudert n dayem di laxert, neɣ ad teffrem s lxuf, ad terbaḥem leɛquba n dayem di lǧehnama. Alaxaṭer yettwakteb, ad ittunefk i mkul win yesɛan, lameɛna win ur nesɛi ara, ad as-yettwakkes ayen yesɛa. Yiwen wass Ṛebbi ad ikkes nnuba-agi lexbar n lxir, iwakken ur tsellem ara Inǧil, akken ay tsellem tura. Ass-nni, mi ara tbeddem ɣur-s, ad ken-issuter, acu ɣef ur tqeblem ara Inǧil i ken-ittunefken? Acu ɣef teffrem-t mebɛid fell-awen? Ɛni tugadem? Taswiɛt-agi, Ṛebbi mačči d lemɛellem iweɛṛen, iṣber ɣur-wen, imi ur ibɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad tawḍem akk ɣer tuba. Lameɛna mi ara yeḥkem ɣef ddunit, ad yeḥkem ɣef win yugin leslak-is. Ass-nni ad yuɣal d lemɛellem iweɛṛen ara ikksen seg imejhal ula d timesliwt deg Inǧil. Ittwakteb, d lḥaǧa iweɛṛen ad yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Aṭas ay teslam ussan-agi ɣef ddula igenwen, imi lemtul i ken-ḥkuɣ llan akk ɣef ssebba-agi. Ddula igenwen temcabi ɣer zzerriɛa, lerẓeq, talwizt, iselman deg ucebbak, argaz iruḥen ɣer tmurt ibeɛden. I ken-ɛejben-awen lemtul-agi, lameɛna mazal ur tefhimem ara swaswa d acu-t ddula igenwen. Yiwen wass, usan-d kra imrabḍen ɣer Sidna Ɛisa, steqsan-as: "Melmi ara d-yas ddula Ṛebbi, neɣ ddula igenwen?" Sidna Ɛisa iǧaweb-asen: "Ddula Ṛebbi ur d-ittas ara s kra n lɛalama iḍehren. Yeɛni ur tezmirem ara ad tinim attaya dagi neɣ attan dihin, alaxaṭer ddula Ṛebbi tella deg-wen." Ddula igenwen mačči d ayen ara yilin si ɣer zdat, lameɛna Ṛebbi ibɣa ad izdeɣ deg-neɣ, ad ilḥu gar-aneɣ, ad yili d Ṛebbi-nneɣ, ad nili d lumma-s tura. Ittwakteb, Ṛebbi ur izdeɣ ara deg leǧwameɛ ittubnan s ifassen. Ɛni ur tessinem ara lǧetta-nwen d lemqeddes n Ṛebbi? Lameɛna isefk-as i Ṛebbi tamezduɣt iṣfan. Ma nebɣa ad yili Ṛebbi yid-neɣ, ad iddu yid-neɣ, ad izdeɣ deg-neɣ, ad yuqem ddula-s deg ulawen-nneɣ, isefk ad neqbel ṣṣfawa-s ɣur-s. Ittwakteb, tettufdam s ssuma tameqqrant, idammen n Sidna Ɛisa, Mmi-s, ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Ṛebbi ur yebɣi ara ad yuqem ddula-s deg ulawen n kra n medden kan, akken ittwakteb, Ṛebbi ɛni d Ṛebbi yiwen n lǧens kan? Ala, Ṛebbi yebɣa ad yuqem ddula-s deg ulawen n medden akk, ad yeḥkem fell-asen. Zik Sidna Ɛisa, akken ihedder netta d kra n at ddin n Bani Isṛayil, yenna-yasen: "A nnger-nwen, at sin udmawen, alaxaṭer tqeflem tewwurt n ddula igenwen i medden, ur tkeččmem ara kunwi s yiman-nwen, wid ibɣan ad kecmen ur ten-ttanfem ara." Ittwakteb aksum d idammen ur zmiren ara ad wrten ddula igenwen. Bunadem ittwaḥseb d aḥeqqi s laman kan, mebla lefɛul. D lḥeqq Ṛebbi s laman s Sidna Ɛisa i wid irkul yumnen. Anida tella ssebba n zzux, ihi? Alaxaṭer s laman ay tettuselkem. Ayagi ur d-itekk ara seg-wen, d tikci Ṛebbi, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. A leḥbab, anfet-as i Ṛebbi ad yuqem ddula-s deg ulawen-nwen iḍ-agi. Qeblet s wanuz leslak s laman deg Sidna Ɛisa, dɣa ass-nni mi ara d-yuɣal ɣer ddunit, ad tilim yid-s i dayem, ad tḥekmem yid-s di laxert.